ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te seryetay ita alawas ang napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan. Masigurado ka nagswildo ka. Mangted ka man iti kwarta, manakaw. Isardeng yuman ngamin ti bisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo amakitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talaang matipagliwliwa ka. Iparit yukit din. Apay, milyon ay at itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ato day jay nanang. Ay mangted ka kiding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anya iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Iso nga ikanak, sakbay nga yintrigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panam sakbay ang nagawid ka? Ape adamagam no ape analadawag. Agat atap ka kadi? Saan mo't lakay? Dinamag kulaang mo't. Tasaan ka mo't asigod akasta. Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Diya kaya ti kasta. O sige, lipato mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggaot amangan tayon. Nasaysaya at pa'y. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Ada ngamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuang amin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asim mangpet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na banno? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabanugan na. Madlaw ko ngamin. Asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Ang mga no damot makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a pocket money na kano ti dadduma. No ni James ti kasta adina itad amin asweldo na. Aga tapaklakit din. Mami, apay apasaray awan ni Daddy. Ama no da inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan amailiw ka na ta. Saan man? Nabannog la siguro. Iso akas jay. Apay nga idi, Mami. Uray na bannog. Kat naragsaklat no sumangpat. Nadlaw mo mo't gayam day ta, anak. Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di day ta, anak? Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngamjakmat nang nga inawagan na ka iti darling. Bakit? Kunanamatkan ka, Mami. Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay arimuarak. Amo ka din ibakat mo nga da relasyon ta? Apay ko mga ibagak. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isuting kalaysam. Si kamot ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break ta idin. Iso ngayon kasar ko ni Jenny. Ay, idi nga minapanak ijay abroad. Kunak numalipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, di nakmatin ka sa salbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apama na simang pata. Mami, kasangay mo. Ngam apay asaan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo. Di pa imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, numalagip na ti kasangay ko.
Ngam talaga nalipatan na ni Daddy. Awagak man nga rod. Adakan ka dayta, anak. Uray saan na nagawid. No kinablaawan na kakumamat. Saan akon anapatagkan ko, ana? Nabayagan anadlaw ko dayta. Dinamag mo kumaan no apay, mami. Agpungtot ngamin adagos no agdamagak, anak. Hello, Daddy. Ayan mo ka dita? Andak dito'y trabaho ka, nak. Anda ka di bagam? Ha? Iti kastoy nga oras? Ada ka iti trabaho? Dito'y ayan ti destinok ti kahit ko asawan. Nakawag ka man. Ay, Daddy. Awan ka diti malagip mo ita nga aldaw? Anya ka dito nga aldaw? Lagi pam ano, anya nga aldaw ita. Imbaga ka din ni mamim, nga awagan na? Saan, Dad? Sige. Bye, Daddy. Inawagan na kakaditi asawang, apay kasta tilangam. Inidap ti anak ko ti cellphone na. Madama pa'y ngagsasarita kami. Itaman pa'y nga umawag ti anak mo. Sige, tagawid akpay. Apay nga agawid ka katrabiin. Saan ka nga agawid? Ang mga nuwag sakit tinakam ti anak ko. Masapak to nga umahinton bigat. Anya? Kabutang mo ti anak mo? Saan ko akabutang? Diyak kayat agumura kanyat. O sige, tama panak pa'y. Sinalbag na gigay nga agina. Isuda ti kainagaw ko kinisang. Anya nga tati aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti adtang. Tapno mabukudak ni Sam. Anya nga ta tinagkurangak ka ni Daddy. Apay adakkel tinagbaliwan na. Uray itala kumakasangay ko analagip na. Mami, sino nga tati umay ita katrabiin? Siya kun timang lukat, anak. Mabit lang. Happy birthday, bakit? Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka! Kunak nalipatan ako na. Mailiw ako na ikan kalakay. Arakupan ka man. Awan samot ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailaing ti apartment. At alangarudan pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga ron, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Ang mga ma-deploy tayo iti sabali nga isla. Maisabak tayo kadimanan, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa'y laang agruprubuat kan, lakay. Pimanawak nga minidya kampo. Ang mga sa pulendak. Kasta ka di? Mabit lang nga rod, taitimplaan ka iti kape. Ada na pudot, adanom. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny. Riingat laangan. Naladaw ngamin anaturo, gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak kaya ti maladaw. Ha? O sige, ingkapay nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, ina ko niti trabaho. Daddy, imay ka dito silad ko? Umayaklag pakadakin ka anak. Ina ko niti trabaho. Naladaw ka si mangput idirabi Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka da pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Agawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Asi, ina ko na naka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan.
Imbagta na sapa ka asim mangpat. Ay nadyak nakaturturo. Tagmay may saak dito apartment. Isungarod na nasapa kasi mangpet. Tado mag-asak pa dito eh. Sakbay ang mapana ka dyan kampo. Api ngamin anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny. Uray na panak, tas si kamat ti ay ayatek. Napanak lang, tapno sana gumura ti anak ko. Apay no alaang-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kwa na ti anak mi. No apay ngamin nga inkasar mo day jay a babae. Amomon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apim manaw? Adayo kuma, nga ingkalaysak ni Jenny. Ada ibagak, ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta? Sakbay nga ibagak, adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y ititid nila kay mo kan kasweldo na? Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Aping ag-apartment. Adamot pagturugan da iti kampuda. Day tamat nga rin tidak kala pagsidsid na awak. Nabayag ka din da yung apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta nagsinublianda ka ni Joanna? Sigo da kayan ayat na? Ha? Apay, simangpot ka din da yung manipod iji abroad? Wansaman! Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingkag pakita kan ko na. Anya timbagam anapanak. Basta imbagak, asumangpot kamot laeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, amapantayo kano iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro. Huwag na rod, bro. Delikado nga rod, no sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo kano, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti ko na ni Commander, bro. May kantayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige na tayo marudan. Agawid ka kadi ijay lugar tayo, bro? Un, bro. Siga, di ka agpakada kadag iti aginam. Iyawag kong tulangan, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Ti kabit. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Jenny alumalmlami iskan kuana ni Sam. Tadagayam sa bali nga ikabkabalay na. Ti sigud, akaayan ayat na ani Joan. Iti kaaldawan ti kasangay ni Jenny. Saan ko mga agawid ni Sam, no saan nga inawagan ni Lenny. Iti may sangal daw, imbaga ti commander dagiti soldado, amay deploy da Sam, iti sabali nga isla, gapo kadagiti rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan bro, apay, di kagpakada kadagiti aginam? Yawag kong tulangan, bro. Kagap-gapok mo't ijay, di rabi. Kasta, ijay gayam tinaggapuam. Wen, bro. Isu asaan na masapol ang mapanak pa ijay. Ni,
Apay nga ron nga agrubrubuat ka arumwar. Papanamay. Adala papanak, bro. Ingkan iti papanan. Tamapanak matan iti papanak. Sige nga rod bro. Sang butak ti umon abos. Tapno makadano nakadagos ije lugar tayo. Mailiw kan samot unay na, bro. Gagangay na bro. Nabayag adyak nagawawid. Agrubot ka. Tayintag pa siya. Sakbay ang ma-deploy kami iti sabali nga isla. Anya? Mabayag kayo ka di ijay, darling. Amang ano ijay kami na ma-destino. Agmay may saak dito yung apartment. Pagsaritaan ta day ijay restaurant apapananta. Intag pa siya. Tadwala nga aldaw tinaited a time out mi. Kasta ka di. O sige nga, Rod. Intapay agpasyar kan mga ijerwar. Diyak ko nagluto ag-take out talaangan iti kanan tanto dito apartment. Sika no kasta ti kahit mo. Adakan lakay? Uwan bagat. Ngamlading itak. Duwala ang aldaw ti time out mi. Mapan kami kano iti sabali nga isla. Ije ti pakaidistinwan ti platon mi. Kayat mo asawan. Umadayo ti destinasyon mo lakay? Uwan nga ron bagat. Sapay ado kano ti simbang ba ije a rebelde. Ano kasta? In kayo makigubat? Pag madyan matikas ta trabahom lakay? Anyamay nga rod bagat. Isu nga rod ti trabaho ka. Timang salwad iti pagilian tayo kontra kadag iti kabusor. Agan-anad kanto akanayon ijay Ay na, di ka kadiagdanag bagat. Kanayon nak nga agan-anad para kan kadag iti anak ta. Di mo liwliwayan ti agkid daw iti panarabay ti Diyos. Mami, nakitak matikadwan ni Daddy a soldado. Ni uncle mo James, anak? When, Mami? Nagkuyog na nga takang ni Dadim anagawit? Apay ang nagsubli adagos ni Dadim? Saan, Mami? Nakita ka kasangsangpet na. Taad daawit na abakpak. Kasta ka di? Ang mga no nagsinublat da nagawid. Kasta nga ta, Mami? Nalabit, anak. Adda ka din nila kay mo? Iso anak itsanda ka matgaya man? Ha? Nagawid laang nila kay ko, iti kasangay ko. Ngam nagsublimat laang iti kabigatan na. Nagsapa nga rod ang nagsubli. Kayat mo asawan. Saan nga may nagpakada-kada kayo ka ni Lenny? Nagpakada? Apay ko nga nagpakada, friend. Kuna ngamin nila kay kong pinalubusan ida ti commander da nga agawid. Takalpasan ti dua nga aldaw, mapanda ija Mindanao. May deploy da kano ijay. Delikado nga rod na may deploy da ijay. Apay nga matimbagan ni Sam idinagawid. Kay bagbaga kano ni commander itay bigat gayam. Kasta? Apay asaan ang nagawid ni Sam? Nabanog ka nagpasyar, darling. Agidak pa Sana bali, tadamot in take out tama kan? Darling, masapol nga agawid ka pa ijay lugar tayo. Numabayagan kami ijay Mindanao. Awan kaduam dito Basta kanayon kang umawag ha, darling. Kan ipawitan nak iti kwarta. Tawan pagsapulak dito Awan matan trabaho. Ariglado, darling. Aginanakan. Tawagak pa iti anak ko. Agpakadak. Ibagak amapan kami iti Mindanao. O sige, darling. Maturugak pa tanabanugak iti panagpasyerta. Umay kaadagos apaman amaawagam ni Lenny. Agida ka iti arpad ko. Hello, Lakay. Kaano ka dito ipapan mo ijay Mindanao? Nagawid ka kumapay mo't dito'y sakbay amapan ka ijay. Kagap-gapok dita saan ka di? Kasano ti pan nakamom? Amapan kami ijay Mindanao. Imbaga ni Imelda. Mabayag kayo ka di ijay? Day tamat imbaga ni Commander. Mga ano ijay ti sumaro na destino mi. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga roda ka na yun, Lakay. Wen, uray saan mong ibaga. Talagang agan nadak. Ayan mo nga rod ita. Kat dito'y kampo Sa dino pa'y kuma?
Kunak no da ka iti apartment mo. Sino tinang ibagakan ka nga da apartment ko? Ha? Kasla na damag ko ngamin nga ada ka no apartment mo. Ang sana bale. Basta agad nagkalakay Sige, bye. Oo, apay anak kalupangat ka. Adda ka di parikot. Kasano anaamuan ni Jenny nga da apartment ko? Maan-ano ko man maamuan na nga adda apartment mo. Kabutan mo ka din ni Jenny. Saan ko akabuteng? Ngem no agdarom, madaksanta. Ang mga no umanay pa'y apakaikatak iti trabaho. Inton makaawidak ijay lugar tayo. Si putak tigaraw na no napudno matlakan ka. Basta saan amadang rante anak ko Apay ko maadang rak ni Lenny. Kita agman no talaga anasing patiin kalay Sam. Makamo ka. Mapan kamin inton bigat. Inton bigat kadimat ti panagawid mo iti lugar tayo. Anya pa'y ngay. Jakmat kaya tagmay-may sa ditoy. Naawat kong timpawit ni James. Naawat mo kadimat timpawit ni Sam nga asawam? Saan pa, friend? Saan pa yan nagpawpawit? Inawagak idi. Ngam ko na nga awan ka no ti signal iji papananda. Saan ka no ang makatext no makaawag? Saan mat akanayon nga dada iti bantay? Pasaray sumalog da kano mat iti main camp da? Diyak man mo, friend. No saan ko nga awagan? Saanan nga umawag? Umawag mat nila kay kuno makasalog da manipod bantay. Saan ko nakulkulitan? Taagungat mat ngamin. Diyak kaya't nga agpungtot. Kasano ti biyag yung nga agiina? No saan ka nga agsusweldo? Day tangarod kat. Makapaawan ganas. Agpaspasen siya aklaang, friend. Adda ak iti asidag ti pagadalan apang isursurwan ni Jenny. Si putak man. Didak man yaw, tanakamas kan nakasanglasa. Ni Jenny ti makita. Adda imasidag a maestro. Na, agkat katawad ang agsarsaritan. Picturak man ida babaan iti cellphone ko. Irwar ko ti cellphone ko. Adeta, naalaak ida iti ladawan. Isend ko kinisang. Sigurado lakit di. Apagbabaw yan nati panangikalay sana kinig Jenny. Bro, apa nakarupangat ka amangkit kita dita cellphone mo? Kita man tayo ladawan nga insend da kanyak. Kita akman? Ay na. Rinabak siguro ti lalaki. Isung agkat katawa da. Ti balang katis a babae. Adda sa bali akarin rin nabak na. Awan mo ti madingar aramiden na, bro. Agkat katawa dala. Awan ti madingar aramiden da. Taadada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakwada. Siguradong adda milagro ang mapasamak. Saan mat siguro, bro? Amok ni Jenny, manipod pa idi. Nasing pati asawam. Idi dayta. Ngem di mo amuitan, ta di mo matbambantayan. Nagpawit ka din ti anak ko. Para mananakman mo't iti sweldo ti anak ko. Umunag kayo pa'y at agkape kayo, nanang. Nabayag asan nga nagpawpawit ni Sam. Anya, apay kumasaan nga agpawit. Mangtad kakit din, tawan pulos kwartak. Agpayso ti ibagbagak, nanang. Saan nga agpawpawit ni Sam? Ay di nakimutan, ta sweldo ti anak ko dayta. Ikan kayong tulangan into nagsweldo ak, nanang. Talaga ngamin ang nakalipatan ni Sam. Umunag kayo at agkapi kayo, pay. Ay saan akapitim mayak? Ala, ibingayan nak iti sweldo ni Sam. Ladingitak, nanang. Ngamkas na kunakon. Talaga asaan nga agpawpawit ni Sam. Inak man laangan, no awan mo't lamaitan mo kanya ka kwarta. Oh, nanay.
Na, da kayo mat ti masabat ko. Anya ti parikot nyo, dumayamudom kayo mat. Si kamat dita. Saan ka di nga da ka iti abroad? Simang puweta ko, nana. Ay, mabit lang. Ikan kayo man iti kwartayo. Agpaiso? Ikan da kiti kwarta? Wala na. Kwarta lang ang date na. Ay, mabit lang ha. Mangirwarak iti bag ko. Oh, aday na na. Igatang yung iti lipstick yo. Pagpamanicure yo, tapno agnanayon ti pintas yo. Ay, imbag pa ikan ka, tama ikan na. Ngam jay balang kantis a Jenny. Ha? Imot day jay ang babae. Di kayo madanagan. Basta da kwarta, ikan kayo. Sus! Sigala ko man tinagbali na manugang ko. Saan aday jay a babae? Agsagana kayo. At da kano nakita dagiti kakadwa. Anak adidilaw titigtignay na iti may kadwa abantay. Maisabak tayo man nga ruden, sir. Uray ko ma. No dinadadagsan met dagiti awit tayo ang armas. Di apo Diyos ko matimang tarabay kada tayo, bro. Ne, mabuting kansamat, bro. Uwan, bro. Ngam iti amin aganwat tayo. Kidawan tayo latta, ti panarabay ti apo. Pudno day ta. Masapul mo't ngay kamang tayo iti apo ti amin. Tagas pangarigan no awan gasat tayo. Sumaklang ti kararwa tayo kenkwana. Ala, isagana yon dagiti armasyo. Sigurado. Agtudo manan iti bala no makadanon tayo jay. Amin tayo kuma soldado, ket adda bulletproof vest tayo. Kumaa. Nagmayaten ngay no amin tayo ket adda kastana. Nataltalged tayo kuma. Nakitak ni John itiruar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda dito'y Pilipinas ni Joan? Madlaw ko kat adadanag mo. Apay ka di, kat nagkalaysa kayo mat kini Sam. Kukwa mo ni Sam. Awanan maaramidan ni Joan. Adamin may sa Arabi nga agtagtagainap ni Sam. Awawagan na tinagan ni Joan. Katriniing ko. Anya? Dinamag mo kumaano apay nga awawagan na ni Joan? Dinamag ko nga rod. Ngam nagungat adagos. Narugit ka no ti utak ko. Saan matasigo da kasta nila kay mo? Saan ka di? Diyak man mo. Managpupudot mo tan ni Sam. Saan ko ang susgaan nila kay mo Ngam, itiimbagam amapaspasamak. Agah tapakon. Hello. Nakaawag ka mat, anak ko. Makit-kita yo ka din ni Jenny, nanang. Oray jak makit, kita day jay abalang kantes. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat. Talaga palang kantis na dya babae. Nanang, da kayo ti pangipawita kiti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Uwan, anak ko. Ariglado! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryete itaalawas ang napaulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi may deployan dagiti soldados ijay Mindanao. Kapilitan mo't anagawid ni Joan, iti lugar da. Pinadagas ni Joan ni Jenny. Babaan iti panangalan na itiladawan da Jenny. Kanti kasasao na apada na aman nursuro. In forward ni Joan nga rod tiladawan kin ni Sam. Kat namati mat ni Sam. Nga adda lalaki ni Jenny. Iti sabali abangir. Nagsakit mat tinakam ni Jenny iti asawa na.
Gaputa sa balin, tipan na kailangan na kankwana. Idi inawagan ni Sam ti inana. Pinadakas man ang ti inana ni Jenny. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas ana paulwan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Oray jak makit-kita day jay abalang kantis. Imbag pa ni Jo ang tanasing pa. Talaga palang kantis na dya babae, nanang. Awan gayam, pauitang kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny, ngem tiwik ikan ni Jenny. Agpaiso? Ipawitan na kiti kwarta? Una nang, ngem te ko na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado anak ko. Oray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balang kantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Urayan nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan! Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha, the best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditi inam iti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha, kwa. Ikan na kanto siguro, numadanon. Sige, tada papanak. Agur uray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa'y mat ije pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikakto, numangabakak iti ado. Delikado sa mat tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idi nagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joanne iti asidagtigate. Ha? Wala. Sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikudan na. Nakita nga isursurot na ti cellphone na idi sumungad kayo. Kan idi bigla nagpreno ni Sir. Amang ano day dya babae iti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot day to yan, friend. Nadalos ti konsensyak, friend. Nakiangkasak laeng tamaladaw akon. Asino nga ti umawag? Saan mo't anak ka phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak man di. Hello? Asino day toy? Kunam siguro na siya tilalagi man niya. Palang kantis ka, babae. Anya ka di ti sasawa mon lakay. Awan ti madi nga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidem dita. Awan ti madi nga aramid ko. Pagtsanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Adda pamanagnag ko. Anya ko mati pamanagnag mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos da ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos, no asino kada ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka diti makunam ita. Nasingpet ka diti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Anya ti kunana, idi pinagsasawam. Nadalos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramidan na. Awan kunam ka di pay laang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti deja babae. Palang kantis. Kat, kumusta ka ditan? At da kami pailang iti bantay. Pasaray, adulat ti ka enkwentro mi a rebelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakastaon ay tiragsak na si ka. Pinawitak. Imbagak nga ikan na ni Lenny. Naalak mo tan timpawit mo kanyak, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helicopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo akabisado dito'y bantay, komandar. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matong paltibilin nyo. No adda sumunga da helicopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo.
Amangan no adamanan rebelde iti asideg, Commander. Isu nga rod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito'y larga bistak a rebelde iti asideg. Oo, si kamat gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngam sapay ko matakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong. Kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod no nga adda aramid ti tao, amadi. Kadwan na ati tao amadi ti aramid na, iso ti managatap, ken managpardaya. Anya ti kayat mo asawan? Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Ngam, sana maturog ti Diyos. Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Iso nga rod amakit kita na, no asino ti mairuruman, ken ti mangiruruman. Nakitak mo't nagsarsarita kayo ka ni John iti Ruarte Campus, friend. Amang ano in forward na kanisam ti imbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawag, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sa bagay, no awan pa nagtalag na ka, kaawatan anak kurang mati panagayat na. Daytang arod kat, friend. Nabayagan nga impanag ti sakit tinakam ko. Ngam no agdamag akan ko ana. Agong at adagos. Ngam rumbangag palawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas la makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga rod maawatan, sir. At dan samot nakita na iti cellphone na. Isumot ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagagan ka? Ibaga na ko maitayan, sir. Ngam, husto mo't nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga ruden. Amangan no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga rod, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanak. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabustor. Di da ka basta makita jay. Ta nagdadakkel ti bato apaglingadam. Kunak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam? Ay, nagalasket ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sikala ko man tinagbalin a manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam. Takukwak ti puso ti anak yun, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at damot gayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang. Kinapod noon, ha? Nagdun na kami iti apartment iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kasta gayam. Isumat la gayam asaanan ng agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kan Rick na ni Sam. Kan, kukwam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay. Ipakitak ti in forward da kanyak a video. Kita akman, bro. Ay na, bro. Di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Iso akila at ang nagpreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod anak angkas iti motor na. Saan samot tan anay kalintigan dayta, bro? Kusgam adagos at di mo pa'y matnapanaknakan. No awan ti apoy. Awan mo ti asok, bro. Numaminsan, depende iti pasamak, bro.
Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro, awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Taapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay? Awan bakad. Awan tayo mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asidag. Agkunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas kini Jenny? Imawag ni Sam kini Jenny apirmi nga unget na. Iso nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joanne. Agpaiso pay laang ti kunak-an ni Joanne ti mang parpardaya kini Jenny. Diyak mo't lamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan kini Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat no pasaray kadwak, numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi eh. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku na pay ni James. Ani kanu Joanne tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dua. Dakas day jay a Joanne. Amo na nga da pamilya jay tao, tutupan naman. Si Bibiak pay laang. Ngam addan iti impyerno ti kararwana no saan ngagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawon na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan ngagpadpada. Ngam awanan ti panagayat ko kanisam. Gapo iti naramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti mading aramid mo. Amom ajak maramid ti pagpabasol da, friend. Didak ko maipadpada kadakwada. Naalatan ti impawit ni Sam, nanang. Inakagpasyal, kan mapanakag-shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti ayan ti agururay a classmates ko, Classmates? Agad-adal kayo ka dinanang. Classmate ko, iti tong it's. Kunak noan niya itayan a classmates ako nayo. Tong it's matgayam. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta, no data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan data ti agkamarmares. Saan aday ji a Jane? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay da ji a nagkasaranda. Ngarud Kaslaawan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat ngarod. Agdardarasak ngamin ama pan iti pagadalan. Pasensya kan, ngam awan panawan ko kadagiti awan ka is-kan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is ka. Gaputa maestra kan. Apay ngarod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, asino ita ti awan ka is kan na? Agsipod tadi ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod akayan ayat na. Saan ko nga inagaw ni Sam? Tanagwin na swas kayon, sakbay asimre kak iti biyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudam? Iso asinubliam tinalpas mo nga imbalang? Di takan. Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti padpadaanam, Joanne. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din?
Kaasi kamat. Dadaulam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti ladawan nga forward ni Joan ken ni Sam. Nagatap ni Sam. Inawagan na nga rod ti inana. Kat imbaga na nga isulaangan ti pangipawitan na iti kwarta. Ngam isugsugal laang ti inana ti kwarta. Adi na pa'y inikan ni Lenny nga apo ko na. Iti may sangal daw. Inalaan manan ni Joan ni Jenny iti ladawan. Anak kaangkas iti motor. Kat in forward naman nanda ito'y kan ni Sam. Ad-ad damanan ang nagpungtot ni Sam. Inawagan na ni Jenny. Kat imbaga na abalang kantis da ito'y. Saan na makapagpalawag ni Jenny? Ta saan nga inikan da ito'y ni Sam iti gundaway nga agsao. Itirwar ti Campos. Nagkita da Imelda kan Joan. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu italawas ana pauluan. Ti Kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. He, anya ka di ti padpadanam, Joan. Adda ka mat iti asidag ti pagadalan. Tapno makakita ka, iti i-video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi kamat. Dadaulam pa'y ti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen. Anya ka din ti sasawam, ah? Saan kan nga gindide? Saan kami akaypas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada? Jak amot ti sasawam. Pumanawak man langan. Che! Uray kalubam tinabangsit. Sumngaw kat sumngaw tulata. Oh, madlaw ang nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di Tarwar ti Campos. Nakitak mat. Jak nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagak mat. Sakon to tinalikudan. Barang ano mangrik na. No, adarik na na. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No di dakon kaya. Panangloko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbengan ka ni Sam. No isupay lang ti ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agteksak ka ni Sam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwanan dayta. No di nakakayat adanggan. Mayat nga agpaiso no text mo. Basaan namat siguro. At damot text ti dang nga. Basaak man niya ti bagbagana. Sapay kuma tanasalon at ka. Tapno mabasam da ito'y ipalawag ko kan ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngam kidawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangkasak man kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybay am kada kami, adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaytan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanan ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas lada pa kariribukam. Awan da ito bro, at dala pang panunutak. Aman, mabalin amaamuan. Mamati ka kadi iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kayan ayat mo, di? Ang insukat na ka. Ita, isupay lang ti patsyam? Isupay lang tayo ayatek, bro. Anya ka di ti addakan kwa na, ng awan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita,
Nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Maridibo ka na, bro. Saan ko nga muna niya tipod no? Apay adi ka agdamag kadagiti kakadwan aman nursuro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Takatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban. No adda makita da amading aramid na. Nabayag asana nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino ti ayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon? Numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda parawanawan, adda larga bistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor. Kastagayam, Mami. Sapay kumata saan ang maisagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray siyak mat, nanang. Ngamin, ada ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipaw it ni Sam inton umay abulan. Wan ananang, agpaw ito manan. O sige ha, tainak pa'y mat ije banay mi, nanang. Kaano ka kadimanan nga umay? Umayak tulat na. Bastawan papanak. Agkuyog tantumanan amapan mangala iti ipaw iti anak ko. Wan ananang, dagasan kanto. O sige ha, inak nga rudan. Saan arumbang nga itad ko kankwa na pinabati ang kwartak? Naglalaingan na ngay day tabak. Diyak mo't na nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumot ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat dayta, friend. Bayam, isuda mo ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, ngagkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patyanak, agyamanak. Ngam no ni Joan ti patyan na, awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan at arigagayan, friend. Nalpasa kun anasaktan. Saan nga ta amailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mat akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak ka mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan na. Iso anak po na san ti panagayat ko kankwana. Gapu ka dagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito ay rehiyon. Anyang namin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibag da. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito'y lugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalaingan dagita rebelde. Di damit kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir. Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y pa'y mat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Irurumen da pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sa bali mat aklase ti pagbibenda. Do kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arin nupak, no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiin na ni Sam. Amang no nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim muraken ka ni Sam. Mabalin na kasta. Tada nga min gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na. Inikam ka di? Saan nakamot apaw-pawitan ni Sam? Da itatimbaga, ngam pimmanaw at tumanabutob. Kunak nga ikaktunog sweldoak. Apay ko mga ikam,
Di na kantupay maikkan ti anak na. Si kantukit din ti mangtad kan kwa na. Kumamat no saan asugado? Ne, si kamat ti masabat ko na. Nagapuam ka de. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga rudan maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpuunak pa daytoy, maestra. Inton dakdakkel taon, ison taon ti panangtad ko. Naggapo siguro iti nasingpet a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya kumapag ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no di isulaang. Ibaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbag ta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga gayem ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam. Kunakon kat. No day ta ti pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko lakuman nga imbaga? Tapno saan ka amasaim? Agyaman nakit di kan kataindanon mo amin kanyak. Amin amadamdamag mo. Masyanak ngamin kan ka, friend. Nasingpet ka ngam irororomanda ka. Mas dawak mo't iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Jakla amon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. Nung amin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam? Mariribu ka nakpailain, bro. Ngem ni Joan pailaem ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod nga kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap nagan? Kunak kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa balila a babae. Ang mga no indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Ti mat kabit mo, ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kanu amapan makisugal ti inam. Imbagak mat idi ngay sardeng nan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo, nuik ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sakda ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amamuan, no manutit itid kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, dinakmat ikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadalak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka di adi nakaikikan ni Lola iti kwartam? Nilaang matmami ti mangmangtad iti kwarta, Daddy. Isulaang ti mangipatpatag kanyak. Sana po nun ta, anak. Patpatgin kamet. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy. Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Ay, kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na anak. Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga itinsumbat mo. Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwarta, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na kan ni Dadim. Adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan, ang mga no ipawpawit ni Dadim kan ni nanang na, wan no kan ni Joan ti kwarta, para kumakadata. Mami, jak maawatan.
Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello anak, nagpawit ka kadimanan. Mano ka ditititad mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa? Kumaide. Kuna na nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan na nagpawpawitak nanang? Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na, anila ang mami na ti mga patpatagkan ko ana. Mano ka din ti impaabak yu iti sugal nanang? Ay kwa, sa anak mo't kat nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabainan ni Joan iti imbagan ni Imelda, amang i-video manan iti pamardaya na, isu apimanaw. Kabayatan na, nagpalawag ni Jenny iti asawa na, babaan iti text. Mariribukan mo't ni Sam, idinabasa na. Nagarilat tati panagayat ni Sam, kan ni Joan. Inawagan na nga rod ti anak na. Kat nakunamot ti anak na, ani mami na laeng, ti mangipatpatagkan kwa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Madeno kanayon nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na anilaan ka no mami na ti mga ipatpatagkan ko ana. Mano ka din ti impaabak yu iti sugal. Sa anak mo't nga agsugsugal. Igat-gatang kumot iti agas ko. Kanayon kayo ka no maabak iti sugal nanang. Sino tinangidanon kan katapag sasawak? Ora ipungot-pungot ko pa'y Ni ka di Jenny, ha? Imbag tanasabat ka, si ka babae. Apay ka din, nanang. Makapungpungtot kayo, mat. Apay nga indanon mo kun ni Sam nga agsugsugalak. Peste kakit di. Saan ko nga ugali ti mamardaya iti padak a tao, nanang? Apay, kanayon kayo ka din agsugal? Apay adamagam. Saan mo mata kwarta ti pagsugsugal ko, Awan ti indandanon ko, nanang. Damagan nyo iti anak yo, no asino tinangidanon kan kuana. Saan ko nga ugali ti makibiyang, oray parpardayaan dak. Dita kayo. No saan nga iso? Asino nga tati umapal anangidanon? Di naktokat pauitan ti anak ko. Anya nga iti pagpunak nga agsukal no bilang. Anak, idi imawag ni dadim. Imbagam ka di nga agsugsugal ni Lolam. Wen, mami, isumat ti imbaga ti kaadalak. Kanayon kanon ni Lola iti sugalan. Nagsabat kami itay. Agong ungat. Dinamag na no siyak tinangidanon ka ni dadim. Imbagak nga awan ti indanon ko. Imbagam ka di asyak tinangidanon, mami. Saan, anak? Diyak mat amo, asi kagayam tinangidanon ka ni dadim. Mga noong tanak ni Lola, mami. Di ka agdanag, di nan tumaamuan. Malaksid no ibaga ni dadim. Awagak ni daddy, ta ibaga ka di na ibagbaga. Kabutang ko ngamin ni Lola. Hello, Daddy.
imbag ta na kontak ka. Kanayon ngamin asaan ang makontak ti cellphone number mo. Apay ka diyan, ha? Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Lola? Asyak tinangidanon ang makisugsugal. Taapay. Naungat ngamin ni Lola, Daddy. Di mami, ti pinabasol na anang idanon kan ka. Sige, anak. Saan ko mat nga imbagakan ko, ana? Asikatin ang idanon kanyag. Di kagdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumusta ka matandita? Kastilata, Daddy. Agad adalak ana imbag. Kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminan. Bye! Di mo't imayan ni Joan dito'y balay. Sapay awan kwartakon. Di man nagpawit ni Sam. Inak man kit di padasan ti umutang. Taagbayad akto no agpawit ni Sam. Masabat ko ni Maestra Imelda. Oh, Nana. Mayat na ti sa mo abigbigan. Napintas ka ngamin itaabigat, Maestra. Ita ka dila ang abigat na napintasak, Nana? Saan mo't kit di agpautang ka man kit di iti kwartam, Maestra. Itad kunto inton makapagpaw iti anak ko. Inala dagiti eskwela ti kwartak, Nana. Imbayad da iti tuition da. Kastaya. Kanti da dumamat, pinagbayad ko iti loan ko. Sige nga, Rod. Ay, pasensya ka na, Nana. Naranaamat nga minti pa nagbabayad dagiti ubing. Nasabat ko itay ti katugangam. Umut-utang mat iti kwarta. Ha? Kat, pinautangam? Saan, friend? Amok ngamin ang naglaing ngagsugal. Amangan no isugal na ti utangan na. Binukuda na ti impaw-pawit ni Sam. Uray ko ma, no inikan na ti apo ko na. Nagpadaan da nga ginaanak kurang ti panunot da. Nakunlaapan ti panunot nila kay ko. Gapuken ayan. Mapakawan mo nga ta, no agkid daw ken kay ti pamakawan. No napod no lakit, different. Tao akla ang amamakawan. Kasano? Kat kunam anapunasan ti panagayat mo iti asawam, friend. Tapno saan ang madadaal ti estado ti pamilyami. Kapilitan para ken ni Lenny nga anak mi, friend. Agsagana kayo. Ado kanu ti simbang bay ang nagtagi armas iti may sa barangay. Intayo manan nga rod makigubat no kasta, sir. Kapilitan, tayo sukat nga rod ti trabaho tayo. Nagrigat kat ti kastuyan. Uray ko ma, no kabisado tayo ti kabambantayan dito eh. Iswasaan tayo nga agsisina. Isagana tayo amin na kasapulan tayo ang makigubat. Wan sir, nagrigat. Ado ti awitan tayo. Saan ka no ang makadanon tilugan ni Jay? Magmag na tayo asumangat. Wan nga rod sir. Apo, kaasyan na kami. Ilisin na kam kuma iti kabusor. Kasano nga ilisin na tayo kat mapantayo nga rod iti ayanda? Anak, agriing kan. Maladaw tan iti pagadalan. Mami, pudno ka diti tagtagainap. Diyak amo anak. Ngam kunada, ano iso kano ti pampanunutom sakbay amaturog ka. Ada posibilidad na ama itagtagainap mo. Kastagaya, Mami. Apay, ada ka din natagtagainap mo? Natagtagainap ko ni Daddy. Agbababay mat. Adda kampay idit papanan na. Iliw mula siguro day ta anak. Mala, bumangon ka. Tapno saan ta mala daw iji pagadalan. Sige, Mami. Oh, apay akas na di ka makaid na, friend. Diyak man ang mugayam. Imawag ni James idi panabangon. Mapanda ka naman makigubat. Kasta ka di? Imbes nga agdandanag ka, agkararag tayo ket di.
Asapay ko mata mailisi da iti da itagubat. Italaang agdanag akiti kastoy. Sigud mat ano iyawag na ang mapanda makirangat. Saan mat akastoy tiriknak? Pagkalmaam tarik nam, friend. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ngamdakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, friend. Mapanak di talamisan ko. Ipasnak ko ti dumawat iti panarabay ti apo. Nasaysaya at pay. Ngam ti kasta nga agdandanag ka, friend. At datayon dito yung hato kakadwa. At da sumungad iti baba. Aduda, isong aglingid kayo anaimbag. Ngurayan nyo ti mandar ko. Wen commander, aduda nga agpaiso. Saan tayo nga agpadlaw? Di daan mo nga datayo ditoy. Apaman na makasidagda, tirain tayo idan. Urayan nyo laeng ti signal ko. Wen commander. Adayta, umas asidagdan. Agar arudok da. Ngam di daan mo nga datayo dito yung ato. Ala, agsaga na kayo. Men! Fire! Ha! At naman ang sabali ag grupo nga gapo iti sikigan. Aduda! Ha! Pati iti nga to, commander. At dadapay. Umalis tayo iti naglingadan. Suportaran dak, taumunak iti day japaset. Iti ayan ti dakkel abato. Sumaruno kayo, met. Sige, sir. Numakadanon kay Jay. Sumaruno kami, met. Apay nga tagagkabakabak. At daawag ni Sam itay parbangon, nanang. Mapanda ka no makigubat iti kabambantayan iti Mindanao. Ay, isumat lagayam nga agkabakabak. Gubat man gaya man. Nalaing mat ni Sam, nanang. Amo na ti aramiden na. At daayalin na ingan no bala ti pagsasaritaan. Dayta nga minti ko, nana. Idiimbag ak nga agan-anad, nanang. Iti kabayag na kasoldado. Italaang amadanhagan akiti kastoy. Ita ka nilang asumabak da iti Mindanao, nanang. Napnapandamat idi. Ngam iti kanosulo. Isabalin samot ita. Mindanao kanumot ti ayan da ita, nanang. Dagitan tumot a rebelde. Ay, no kasta. Saan man nga ruden ang makapagpawi iti anak ko? No addadamanan iti gubatan. Anak, apay analiday ka? Mami, apay asaan ko ang maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda na panda ka no nakigubat, anak. Iti ka no kabambantayan. Amang ano awan ti signal ijay. Isumat lagayam ajak maawagan. Saan ka nga agdanag? Awagam to inton adda signal da. No madama ti rinupak, saan da amasango ti cellphone da. Awagak tungarod inton rabi, Mami. Wan anak. Mala, ingkapay makiayayam ka dagiti padam nga ubing di tarwar. Nalpas mon samot tan ti homework mo. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Jak impadpadlaw iti anak ko. Amadandanagan akmat. Sapay ko ma. Tawan ti dakas ama pasamak kadasam. Nanang, jak mat din maawagan ni Sam. Madama pa'y nga tatirangot da. Nagbayagan arangat. Kasanuda nga tan iti pagrangrangetan da. Pagdaksan ti soldado. Mabalin la kumasaanan nga soldado. Ngam no awan soldado. Kasano ti pagilyan tayo? Ay, huwag mo't kit di Isuda ti mangsalwad kadagiti umili kontra kadagiti kabusor. Padasak akontaken manen, bareng makontak kun. Huwag gayam. Adda kadwa ni Sam a soldado at taga ditoy. Inak man kit di agdamag no nagkuyog da ijay gubatan. Nakaumay ka mat, nana. Ada ka di ibagam? Adda ka di awag nila kay bukan ka no nalpasan ti rangot da kadagiti rebilde. Ay, awan pa'y mat nga rod, nana. Amangan mo awan ti signal ijayan da. Ay, makapadanag ti kastoy.
Apay nga aggapo pay dito'y Luzon a soldados ti mapan makirangot ije nagadayaw. Ado siguro ti soldados dito ngam ijay nana. Kapilitan a mapaya banda no kurang ti soldados ijay. Padamagan na ko ma, no anya man tiyawag kan kanila kay mo. Wen nana. Di na kay kadi pinadamagan sakbay anapan ijay gubatan? Imawag kan ni Joan. Anya? Saan kadi? Ani ko ma Jenny ang kasamiento na tinawagan na? Ay, Jackman amaw. Delikado tayong sabro. Nagadot ti kalaban. Huwag nga rod, bro. Kumlab ta pala dito eh. No delikado lata. Masapul nga agkamang ta iti karayan iti asidaga. Tumpak tayo iti danom. Kasanon mo at damot lang kabusor ijay, bro. Agridam ta, bro. Agpaklib talaan. Tumakder talangan. No natalgad Agtarayak amapan iti dayja banda. Huh? Pare, saan pa lang? Saan pa yan natalgad? Saan? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, ti kabit. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agbati ka dito eh. Agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayayin. Natamaan ti awan ng bain. Inakiguyod ni Sam. Kat mapang kami itinalingad. Sam, iguyod ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadag. Umawag iti rescue. Agyaman na. Grabe ti tamak, pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito'y nga tasugat ni Sam. Katarapatan ni James. Umawag ka dagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At danapaltugan na kadwak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, adu tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapul ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Taadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kid no maibusan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan amakigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Yawag ko ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello? Sino da ito Hello, Jenny. Ni James da ito Ngam saan ka kumamakmaklaat? Ha? Apay, anya tinapasamak? Adda kami pailang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangam mo. Sika ti addaan karbangan. Kat, kumusta itan ti asawak? Ipan mi pailang di ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamo ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya ti mayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam.
Dahil ti mayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay asaan na siya tinawagan da? Katsyak jay ayatan ni Sam. Pasensya kan. Ngam saan ati kabit ti awagan da. No adda ka kastoy a pasamak. Kabit kalaeng. Ditakan. Ay, kasano nga ti anak ko? Ay, makapagpawit nga ta. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbik. Nalabit ka agpaiso ti kunahan na. Akabit ka nga, men. Nagalas adenggan ti balikas akabit. Kaslagraraman. Unan niya. Agraraman ka ka di? Sa anak nga agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Adda tayon iti helikopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasa makasarita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakam mo. Kabaalam day ta. Itudtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilya na. Mabitlaan. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, ororayak ti awag mo. Kumusta ti asawak? Hello? Bakit? Sorry. Kadagiti madi. Ngay nararamit ko. Sam, kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta? Ni Lenny. Aday di pagadalan da. Aginanakan, tapnasan ka marigatan. Agawid akto. Bakit? Urayan dak. Sige, ida pa mo ti cellphone. Tapnasan ka marigatan. Inibatan ng ti cellphone. Bro, agring ka. Saan ka kumapay? Bro! Apa yan? Awanan, Commander. Awanan ti Pursuna. Saanan ang makadanon iti ospital? Imbag ta nakasauna pa iti asawa na. Bayan awanan iti angas. Piman mat ti kadwata. Ngam pimusay kas banwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagrigatan ti may sa soldado. Dayta ti sinapataan tayo apagreberan. Timang salwad iti seguridad ti umili. Uwan nga, Roger. Nga maibwis matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kunti may sa amang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa ken kuan. Aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. At da military truck amang alaken kuan ijay balayda. Urayon tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan, na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da, kat sumabat da ijay airport. Agkikita tayon ton ijay. Lola, ada military ano pa ni Jabalay? Sinukunda ni Mami. Adda ka di basol ni Mabim? Iso asinukon ti militar. Sigurado nga dabasol na. Apay asinukundangay. Sabaten da kano ti bangkay ni Daddy ija airport. Anya? Anya? Natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masyak agraman ni Joanne. Kasya matimbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Intay dya balay. Tawarayan tayo dyan da, Mami. Kasano ang nanang? Joanne, kaya't mo ti umay ijay balay. Dito'y kumaan ipangyawidan dakin ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maidya balay.
nga ijay kano balay mi ti pagpananda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man ti bangkay tayo ayatan. Nga maapaya dita kinikan iti importansya. Ni mat Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasano kada kami ti agin inayan. Uray agin inayat kayo. No saan mat asik ka tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir, Agyaman ka kitdi. Ta saan ang nagdarong ti asawa ni Sam. Masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo, kan pension amaawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ijay lamayan. Imayak labas si trumidap, permiti puyat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang. Nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumbang lahang. Anak ko ti Pimusay. Asawa na laang ni Jenny. Kan siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay ababay. Masapol nga addabi nga ko iti benepisyo amaawat na. Umay kakit din numapanak iji balayda. Iparupam asika ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyugak inton bigat. Sana bale, tabas si ti tao ang makipagladingit no kasta abigbigat. Wan, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. anyan dayta napasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami anak ko? Bukodan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na. No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itad mo kada kami? Dayta ti makagapuno apay a pinardayadak. Kat namati mo ti asawak. Ngam amuyo ka di no anya tinapasamak sakbay anak uyos ti angas na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Ingkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti angas na. Anya, hinawagan na ka. Wan, uray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunak no ni James ti umawawag. Ngam ni Sammat galang. Agpaiso ka diti ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Isu ti makapanagnak iti amin. No ti kalkali kaguman nyo, kat ti benepisyo ang maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnag kayo. Kasjay man gayam. Kunak no saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kasjay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadaal da ti relasyon mi ti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay anauyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Tamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Isu asikat ti inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka. Adda ni Jenny kan dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Jak makaasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan ang pulos ti kay muding at uray aging inayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asika ti legal nga asawa. Kastoy gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam no pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga idiimbaga ni Jenny nga itid nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agina. Kasla na tong patirupak gapo iti batin. Sabagay, oray siyak nanang
nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakil iti relasyon da. Ni Rod, pinardayak mat ni Jenny. Agbabawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat ti masabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan. Uwan, papanam ka di. Adamot imot mo adakkel abag. Agap aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay ang pumanawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maysa akabit. Jakon kaya tagbalin akabit. Idi kinasarita nak ti asawa. Sakbay apimusay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Sika paylaang ti ay ayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatam kumanti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan to pa iti Diyos. Siyak tulakit din ti saan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo italawas anapauluan, ti kabit, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.